Hello my friends and welcome to our channel. Let's start the new course now. We want to show you that German can be simple, especially if you already know more or less English. This course will teach you common speaking phrases step by step from A0 to C1 with transcriptions, translations and repetitions. My best advice is to practice speaking when you listen. Also, you can write down text and listen to this playlist again and again. The 300 primary German words at level A0 have already been downloaded, so it's time to learn how we can use them in our speech. Let us begin. Ich, I, heißen, to be cold, heißen, to be cold. Ich, heißen. In German, if you want to generate a sentence like my name is, you need to lose the last letter N from the word heißen. Ich heiße Alex. Ich heiße Alex. My name is Alex. Ich heiße Alex. My name is Alex. Hallo, hallo, hello, hallo. Hello, ich heiße Nick. Ich heiße Nick. My name is Nick. Ich heiße Nick. My name is Nick. Hallo, ich heiße Nick. Ich heiße Anna. Ich heiße Anna. My name is Anna. Ich heiße Anna. My name is Anna. Ich heiße Amanda. Ich heiße Amanda. My name is Amanda. Ich heiße Amanda. My name is Amanda. Ich heiße Anna. Ich heiße Amanda. Kommen aus, to come from. Kommen aus, to come from. We see the same situation. Ich plus kommen equals ich komme. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. I come from Germany. Ich komme aus Deutschland. I come from Germany. Kommen aus. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Spanien. Ich komme aus Spanien. I come from Spain. Ich komme aus Spanien. I come from Spain. Ich komme aus Frankreich. Ich komme aus Frankreich. I come from France. Ich komme aus Frankreich. I come from France. Ich komme aus Spanien. Ich komme aus Frankreich. Sprechen, to speak. Sprechen, to speak. Ich spreche Englisch. Ich spreche Englisch. I speak English. Ich spreche Englisch. I speak English. Sprechen. Ich spreche Englisch. Ich spreche Deutsch. Ich spreche Deutsch. I speak German. Ich spreche Deutsch. I speak German. Ich spreche Spanisch. Ich spreche Spanisch. I speak Spanish. Ich spreche Spanisch. I speak Spanish. Ich spreche Deutsch. Ich spreche Spanisch. Next one. How can I say that I can speak English and German? Und, and. Ich spreche Englisch und Deutsch. Ich spreche Englisch und Deutsch. I speak English and German.
Ich spreche Englisch und Deutsch. I speak English and German. Und ich spreche Englisch und Deutsch. Ich spreche Spanisch und Englisch. Ich spreche Spanisch und Englisch. I speak Spanish and English. Ich spreche Spanisch und Englisch. I speak Spanish and English. Arbeiten, arbeiten, to work. Arbeiten, to work. Ich arbeite, ich arbeite. I work. Ich arbeite. I work. Arbeiten. Ich arbeite. Studieren. Studieren. To study. Studieren. To study. Ich studiere. Ich studiere. I study. Ich studiere. I study. Studieren. Ich studiere. Ich studiere und arbeite. Ich studiere und arbeite. I study and work. Ich studiere und arbeite. I study and work. Ich arbeite und studiere. Ich arbeite und studiere. I work and study. Ich arbeite und studiere. I work and study. Ich studiere und arbeite. Ich arbeite und studiere. Please be careful with the pronunciation. It's a long E. It's important in the German language. And let's practice. Hallo, ich heiße Anna. Hello, my name is Anna. Ich komme aus Deutschland. I come from Germany. Ich spreche Deutsch und Spanisch. I speak German and Spanish. Ich arbeite und studiere. I work and study. Hallo, ich heiße Anna. Ich komme aus Deutschland. Ich spreche Deutsch und Spanisch. Ich arbeite und studiere. Please let me know if you like this course. I understand that learning a new language requires enormous effort. But don't worry, never give up and keep getting better and better. Thank you, and I hope to see you again soon.